Añárar héçe zodi sai farot dóile onorár hañsé ekká de aros, añára aros gorír, onorár hañsé añárálla ekká de asé, Allar hañsé dua. Hotá iín ammotto hoó. Hoilá hoiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Cóñço Uttor Matar manúic, ziyánor mazé añáráttu 24-25 gór foijjonto manúic accílam, añára híyanor mazé Moge militariye 200 foijjonto militariye gergual diyóre, morotfuainnún ek kinara gorí feli feli, maiyafuainnún ek kinara goríyore, maiyafuainnún gór golá diyóre, morotfuain ek kom 40 zon foijjonto accíl, iínoré cóhid gorí felaiyé. Aññí keéngorí baiccí hoilé aññí eçé dán hálir mazé fuain foráitam. Aññí híyanolla bóli aññí héçe hári accílam, aññí honódilla basi faijjí. Tóile ek kom 40 zon manúic ziín naki cóhid ói giyói, hítarar fuainde suainde guri gari, bou beti hítarar de asé besára ói giyé de yíanolla bóli aññí bicí bicí hoctho goríyore hítararé e zagar mazé aññí foóñiccí goi. E zagar mazé ze tará naki asé hítara yó añáráre becá bicí duk hoctho gorí raikké. Tóile añára e hotágan aros gorír de ze sára duniyar musolmanoré, añára endilla gór bari sára ói giyé goi de, añárar maa baf báiyain añáráre kotol gorí felaiyé de, cóhid gorí felaiyé de, fura di felaiyé de, e hotágan añára sára duniyar mazé zanaibálla bóli kucíc gorí, añáráre kessú de asé, zeddúr fare heddúr sára duniyar musolmane añáráre kessú modot goró. Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín ziín ebbe furai turai onorá de bidiyó beggín deikkó, ziín furai turai fura deikkó de, Cóñço Uzolar manúic ziín gór manúic furai di félaiye, híyanor manúic de beggín itarar egana guccí de, ziín luksán gorí félaiye iín. Toóu ehón Dóngkali aiyé foóñiccé goi, Dóngkali aiccé de, hodin ódde aiccó de? Aijja añára aiccí de, hodún aiccí de 5 din óiye, ar hodún aiccí de 3 din óiye. Ar hodún aiccí de 2 din óiye, ar hodún aijja aiccí. Aijja aiccí. Ji, ji, aññí ziín request gorí, añár nam óilde Sóddar Husén, ibá Cóñço Uzolar moloi sáb, ibá añára farar mazé age fuain foráil ibá. Ítara iín beggín eriya ítara. Ji, buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.